Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, nanqgani Miqyaer-anr dawq-eu garkawv mae. Tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma. Aryamq tiqkhaeq damq-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-awq de. Aryamq heu yamq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu aryamq mae. Mr-eu taeq mirnae maqdan nya laer taq-aer, aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, maqshir-euq nmr kaq keuvni dan-eu aryamq maqjav-a. Yawqha nae aryamq maqbir nar, yawqnan navluf tiqkawv mae. Tiqnan-iq tiqmir-iq dan-eu aryamq maqjav-a. Dan-eu aryamq hawr-eu dan-eu arnan-aq, yawqha-euq nuima mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, Irmawf nar, garmanr kaq khawf dawqpae mae. Maqir mawf nar, dawqpae khawf garmanr kaq laer daq-euq mae. Maqbif mawf nar, jav khawf maqjav laer myawf-awr, maqir mawf nar, maqdan laer myawf-eu mae. Teumirnae, guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-eu nuima-aq, yawqha nae noeqcaev-euq gar nae ir-eu taefmae. Mrmyawf mr-eu taeq-eu lof-aer, Miqyaer dawqkawq narhaq geuf-eu jeq-anr khawf teulof-aer taeq-awr laejae laejae-aer narhaq-awq. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 38 hawr-eu 42-anr hawsher. Maqta, Maqli, Laqyaqlur laer kur-eu smq maernmr jawr-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq sheuq-awr, aqha smq maernmr jawrgar le-euq mae. Yeqsur larkeuv ngae, Maqli-aq, myawq mr-eu lafga taq-awr, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuir taq-awr, guiqlanq dawq maeq gar narhaq luf mae. Aerkhawf, Maqta ghaq nar, guiqlanq dawq maeq gar narhaq-eu maqdan-aer, yawqha-euq nymr-anr daqyan lar nga laer noeq-awr, jar yawkuir kuir-aer janr-awr bidzaq te laer noeq-awr, khanqlanr lanr-aer aqyawf maqjan taeq coer lar-awr, Yeqsur jawrgar dovle-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr teughaq-anr ngaq-anr tiqkhaeq cawba-ir sher laer aernaeq sher. Aqyawf tiqjeq-iq maqcawba le ni ngaq-anr taef-aer bisuq saqlaq-eu nga laer aernaeq ngae, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, dzaqdzaq dawrdawr gharduq taef-aer sharnoeq-awr khanqlanr-eu nga. Taq sharnoeq khanq taqlanr. Tiqjeq-anr taef-aer sharnoeq nar muiq mae. Maqli-aq, yawmuiq jeq-anr tsergeuf luf mae. Nawr khawf mr-eu gar tiqkhaeq taq-awr, yawmuiq heujeq-anr tsergeuf-awq. Myawq mr-eu-aq, maqshir nmr kaq keuvni jav mae. Aerkhawf, ngar nawmaf naeq-aer yawqjawr navluf jawr-eu maqngeur. Aryamq bir-awq. Guiqlanq dawq-anr tiqkhaeq narhaq sher laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqta nae noeq-eu tiqjeq, Maqli nae noeq-eu tiqjeq mae. Maqli-aq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawq maeq gar narhaq geuf-eu aryamq birtaq-euq mae. Aerkhawf, Maqta-aq, guiqlanq dawq maeq gar narhaq-eu aryamq maqbir ni, daqyan-anr jar yawkuir kuir laer bidzaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-awr, guiqlanq dawq-anr narhaq-eu aryamq yawf ngaef-aer bismq ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf sharnoeq nar, Maqta nae noeq-eu tsaqdzaeq nya laq? Maqngeur nar, Maqli nae noeq-eu tsaqdzaeq nya laq? Maqta nae noeq-eu-aq, yawqha-euq nymr-anr daqyan lar-euq mirnae, jar yawkuir kuir laer maqbi dzaq nya nar, khanqsaer maqjav, ya shafdawr taef-a laer noeq-eu mae. Maqta nae noeq-eu tsaqmir-a laq? Tsaq taef-a. Aerkhawf, guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-eu aryamq maqbir-a. Maqli nae sharnoeq-eu-aq, dzaqdzaq dawrdawr lavsav dzaq-eu aryamq-aq javganq mae. Aerkhawf, Yeqsur guiqlanq dawq maeq gar narhaq geuf-eu aryamq-aq, yawqjawr navluf ya-eu maqngeur-a laer noeq-awr, guiqlanq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu aryamq birtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli nae noeq-eu tsaqmir-a laq? Tsaq duidui mae. Maqli-aq, yawrganr yawrbym mae. Mr-eu aryamq, guiqlanq dawq narhaq-eu aryamq birtaq nya-eu mae. Maqta-aq, guiqlanq dawq narhaq-eu aryamq maqbir-aer, daqyan khageuf-eu aryamq taef-aer birtaq-awr, khanqsaer yamawf-eu taef-aer noeq-awr, khanqlanr lanr-aer suqsaq gha-eu mae. Maqli khawr-eu Maqta lof-aer ghae-eu nuinoeq piluf-eu aqdui, Kalizaq deuq-euq lafkhoer khawf ghawqmyani jawr mae. Jawrnan keuvlar khawf, uqduq tanqnymr-anr maqle guiqlanq dawq narhaq-eu aryamq maqbir ni, meuq-anr taef-aer saer-awr, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer khanqlanr lanr-aer suqsaq gha-eu mae. Teulof-aer daef-eu tsawrhaq Maqta-euq nuinoeq anr-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, jawrnan keuvlar nar, guiqlanq dawq-anr narhaq-eu aryamq birtaq-euq mae. Tiqnan smq pov shar nar smq pov, nyiq pov shar nar nyiq pov birtaq nya-eu mae. Jawrnan keuvlar khawf, uqduq tanqnymr-anr maqle ni, yawqha gharduq taef-aer khanqlanr-eu tsawrhaq taef-aer yadaef-awr, jawrnan keuvlar nar, uqduq tanqnymr-anr le-eu aryamq bir-eu deuq taef-aer yashir-eu maqngeur-a. Yeqsur aer-eu, Jaq-eu dawr-eu jeq baqdanae tsawrhaq yadaef-eu maqngeur-a. Daef-eu baqdanae yajaq-eu taefmae. Tsawrhaq yawdaef daef-eu jeq-aq, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-eu dawq baqdanae yadaef-eu mae. Tov-aer mar-iq, jaq-eu huiqdzaeq nya laq, daef-eu huiqdzaeq nya laq? Daef-eu jeq huiqdzaeq mae de. Daef-eu mirnae yadzaq yadawr-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli lof-aer nuima taq-awr jawrnan keuvlar nar, myawq mr-eu tiqkhaeq taq-awr, uqduq tanqnymr-anr le-awr guiqlanq dawq maeq gar narhaq ler-awq. Maqta lof-aer khanqlanr-awr guiqlanq dawq-anr maqnarhaq ni, aryamq guiqlanq shar-eu aryamq taqbyaer taq. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr khanqlanr nar maqtsaq-a. Kalizaq geuf-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq nar, nuisar of jawrshar ya-eu jeq maqya nya-a. Sanqpaq Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, khanqlanr-eu baqdanae ngar maeq gar narhaq geuf-eu aryamq maqbir-a. Maqli-aq, aryamq bir-awr ngar maeq-eu dawq-anr narhaq luf mae laer aernaeq-eu mae. Aqdir aernar, nawr khawf aryamq bir-awq laer Yeqsur aernaeq mawf-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui-anr khawf Yeqsur tiq ghaq sair tiq ghaq-euq tsawrmyanr siqnya-awr, nawmaf khanqlanr-eu mirnae ngaq-euq dawq-anr narhaq-eu aryamq maqbir nga tawr laer aerluf taef-a. Maqli lof-aer aryamq bir-awq. Guiqlanq dawq-anr narhaq-eu aryamq bir-awq laer Yeqsur aqdui-anr aerluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, nanqgaq-aer Miqyaer-anr dawq-eu garkawv dzawgeuf ma. Garkawv smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf gar noeqtmq-awr dawq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqmyanluf Miqyaer-anr khawtsov taq-awr jawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr dawq-eu siqnya paq-aer ghae-eu deuq mae. Heu smq kawv-euq lafkhoer, tiqjeq sair tiqjeq aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif tiqdeuv sair tiqdeuv-anr haw-awr dzawgeuf ma de. Ardanq bae-eu dawq-aq, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 25, yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr-euq maeqnan irni ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, ngaq-anr kakhof naeq-eu yawsanr ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu, nawq-anr ngar aqmyanluf ghoeluf ma laer aer-eu mae. Nanqgani Miqyaer-anr dawq-eu aqjeq ghae-eu yadawq ta. Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf gar noeqtmq-awr dawq-eu mae. Ghawqmyanrni yadawq-eu lawrhawr khawf, Miqyaer-euq aryamq yawmuiq mae. Yanrcuini ghae-eu lafkhoer yadawq khawf, aqyawf jeqhmq naeqlaf mae. Jaqlaer laerma baw-eu nan-anr khawf, Yeqsur aqdui-euq lawq-anr urluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq, aqmyanluf Miqyaer-anr khawtsov taq-awr jawr-eu garkawv mae. Aqjox-aer ghae gar-anr aerta, heugar oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr geufmawf-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr geufmawf-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer-anr khawf geufmawf laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr nuikhanr shir-eu jeq-aq, Miqyaer ya nar ghaq ma laer noeq-awq. Miqyaer ya-euq nar, yawqjeq navluf-anr yajir-euq gar dur mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yaqnanq yawqha-euq aqma-anr ghoejir-eu lof-aer, Miqyaer ya-euq tsawrhaq Miqyaer-anr ghoejir-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr taqjir-eu yawqjeq navluf dawqtawvluf anaeq jir-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr aqmyan keuvni yadawq ta. Aqmyanluf yadawq mae. Shaq-eu shar-eu maqaer, guv-eu gav-eu jeq keuvle khawf maqaer, guq ngae mawq ngae keuvni maqaer, banqgha ngae maqaer, dan ngae maqaer, yawqnan navluf yadawq mae. Uqshawq pawnae uqcif ngae keuvni, yufler ngae keuvni yadawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr dawq-eu siqnya paq-aer ghae-eu deuq yamr-eu gar tiqjeq mae. Yawqha-euq yawfjir gharduq yamr, yawqha-euq gharduq yamr, aqcawq-euq gharduq khawf yamr mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 20 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-eu gharduq danyar pyeuf-eu mirnae, pafkuv-anr ya urluf-eu ma laer aer-eu mae. Heu aqsurghaq-euq gharduq nga. Yawqha guiqlanq ya-eu gharduq, Yeqsur gharduq mae. Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq maeqnaeq paq-aer ghae-eu lof-aer, nuima khaqduq ni anr anr-aer maeqnaeq nyani khawf, ngaq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq la laer Pawrluv aer-eu mae. Teumirnae, yawqha gharduq yamr, yawfjir gharduq yamr, aqcawq gharduq yamr, Yeqsur gharduq khawf yamr-eu mae. Pawrluv lof-aer nuima khaqduq ni Yeqsur gharduq yamr mae. Naef ya khof jaq-eu gharduq cuif nuikhof nae yamr-eu lof-aer, aqkar saflar zir yadaef ler-eu gharduq iqnan nae Yeqsur gharduq yamr-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr dawq-eu aqjeq mirnae yadawq ta laer narhaq-eu mae. Heugar ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer yawqjeq navluf-anr khawrmawr luf-eu mirnae, aqdui-euq nuinoeq nuidur nuima-anr khawf khawrmawr luf-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mirnae, Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, khar baetaq-euq yawqjeq navluf Miqyaer-euq maeqshi yaftaq-eu tiqjeq maqjav-a. Aqkar aqduimaf aqyawf-anr yajawr maeqnaeq taef-a. Aqyawf dawqtawvluf-anr byacaevni siqluf mawrluf-eu mirnae mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq aer-eu, Miqyaer ghawqshaq gaqnya duidui-eu mirnae, aqdui-anr muiq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, oeq jeq tiqjeq aer-eu, mqtav ghaqkhaer gar mrluf-eu mirnae, Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf kakhof-eu jeq bir of-eu tsawrhaq-euq gharduq gar mr-eu laer Miqyaer nae khaertaq-euq yawsanr deuq pyeuf-eu maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Ngeurmae, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq aer-eu, Miqyaer kharjawr gar mirtsaq khoertav maqaer, mq khoertav maqaer, mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Mirtsaq khoertav khawf Miqyaer jawr mirnae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mirnae, nuisar of nuisar ya-eu jeq byanluf javluf mae. Miqyaer Kalizaq deuq naeq-aer aqmyanluf jawr mae. Aqmyan keuvni jawr ta laer aernar, mirtsaq heu arsaq saq-awr mq khoertav-anr ghofdav ler ngae, aqyawf khawf tiqkawv lof-aer Kalizaq deuq naeq-aer ghofdav ler-eu mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav khawf Miqyaer Kalizaq deuq naeq-aer jawr-eu mirnae, mq khoertav lof-aer pyeuf mae. Guiqlanq shardawq lafkhoer aer-eu, mq khoertav nawq-euq nuisar of-eu jeq jav-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bijav le-awq laer shar-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, mq khoertav nuisar of-eu jeq jav-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf jav mae. Mq khoertav yawtsaq yawdawr jeq jav-eu lof-aer, Yeqsur aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq bifnaeq lef-eu mae. Mq khoertav saflar yadaef-eu jeq jav-eu lof-aer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef-eu jeq yanya ni Yeqsur khaerka lef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar zir yawshuif yadaef-eu jeq khawf ya-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr dawq ngae noeqmawr-eu jeq ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, boeqboeq luvluv-anr haw-awr, Miqyaer baoq huiqgar haw-awr, Miqyaer nya-awr ganr gar hawdov-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqjawr nar, yawqjeq navluf yawf ngaef-a laer noeqmawr-awq. Smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir jan-awr yawdaef daef-awq. Muiq-eu tsawrkaq jawr-eu mirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya mae. Oeq jeq tiqjeq, nuima-anr nae dovle-euq yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq bipyeuf-awq. Ngaq jeq tiqjeq, yawqnan navluf arsaq saq-eu nan jeq-a laer noeq-awr daef-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gaqdzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer-anr dawq-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae yadawq, aqmyan keuvni yadawq ta. Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf gar yadawq mae. Miqyaer-anr khawtsov taq-awr yajawr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr khawtsov taq-awr yajawr-eu aqjox-aer ghae gar aertaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr geufmawf-eu taef-aer maqngeurni, Miqyaer-anr geufmawf-eu tiqjeq, Miqyaer-anr nuikhanr shir-eu tiqjeq, Miqyaer-anr ghoejir-eu tiqjeq, zaqnanq aqma-anr ghoe-eu lof-aer, aqdui Miqyaer-anr yaghoe jir yataq jir-eu tiqjeq mae. Heudeuq-aq, Miqyaer-anr khawtsov taq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan heugar narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf-eu gharduq hawr-eu kakhof-eu jeq maqya-euq Aqkaqyaq deuq-eu gharduq, Yeqsur-anr khageuf-awr janlar nyani gharduq, narluf gawrluf-eu deuq-eu gharduq guiqlanq shar ma. Mq hawr-eu mir dawqtawvluf-anr uvlanr luf-awr, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq maqjir-eu Miqyaer-or, nawq-euq dawqkawq-anr narhaq geufluf-eu deuq hawr-eu narluf gawrluf-eu deuq, nawq-euq nuisar of-eu jeq biya-awq. Maqjan-eu deuq khawf, janlar nyani garma pannaeq-awq. Nawr ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer nga laer bijan lar-awq. Aqmeq. Mirtsaq-eu shiqdoer doer-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr iryawq maeqhu ir-awq. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeuq gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawq piq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guiqlanq yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuqnar geuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqpyeuf mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keukanr baf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Aqkaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lafzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq pyeufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr zir ngar zir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawjir shawr-ir nga. Bawrtsanq sanqlanq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Ghozaq aqdir ngaqshaq ghae, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lafzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lafzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.